Mba'éichapa, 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 péina kóina na'ãme ajúma hína, aguerúma ñandéve ñande programa, pende programa enterovetéva pehenduséva ha peiméma majapysakápe ka'aguy ha Toralo hermano-kuéra, pene angirũ Pastor Emilio Vázquez táva Coronel Bogado departamento de Itapúa guive. Péina jepytaso jeýma pende ykére ha penendivéi ambohasávoma peẽme peteĩ abrazo rompe espalda péicha jetei peteĩ jetyvyro'ípe ja ñaime jeýma oñondivéi péicha ryke'ykuéra oúma ñande ko arahakuvo mbarete porã jaikéma hína ko'ã tiempo verano-pe ñaime arahakúpe ñaime lo mitã. Así es que ja jaguatakuaa lo mitã ñañemo'ãmo'ã ko kuarahy mbaretetégui ha péicha avei ja mboipuro'o y umíva iñimportante. Oñetéma ryke'ýma 595 985 162 975 péicha hína oĩ peteĩ pépe ñande pumbyry popegua pende disposición-pe péva ko numero'i. Ikatu hag̃uáicha pehesakuajopy'i, pehesakuañopy'i ha jaúma pene ñe'ẽ porandumi, pene ñe'ẽ jehai. Péicha avei pene ñe'ẽpumi ha mba'e. Oĩ atu hesajopy mbarete porã oĩ ha ohenoiete veramo oĩ. Alguno ojeñatende ha otro katu lo siento mucho ja'e chupe. Mba'e ijapóta. El destino. Aguyjéke Pastor Sergio jaha gueteri he'iseína tembiapo rory porãme péva ko ka'ay ha torápe. Japo ñande ha'eína ko sistema de audio ha omosarambi ñande rembiapo oparupiete redes sociales rupive ahí hína. Ñande jahupi péa ko tembiapo amoite Facebook-pe ha upégui YouTube-pe, péa YouTube ikatu ohasa Facebook-pe namérna, péicha ojoreko hikuái. Ha upégui katu lo oĩta ombohasa Telegram-pe ha péi upégui ohasa jey WhatsApp-pe. Ni ke bola ihuga hikuái oĩete veráma. Aguyjénte enterovete tapichakuéra omosarambíva ñane rembiapo hína avei. Oparupiete redes sociales rupive ha ñane renduharakuéra oĩme hína ra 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 radio WhatsApp rupive ka'ay ha tora ha'etéma hína aguyjéke enterovetévape. Tapichakuéra oiméva hína tetã paraguayo oiméva hína tetã ambue rehe. Ohendu ñane programa enterovete ave. Nda'evéima la tetãnguéra a veces aja nda'epái ha mba'épe ndereíta. Ay, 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 péicha ndéma ja soluciona chupe. Bueno, mba'éiko jaha'ese hína edición jahechami jaha'ese número 420 de Ka'ay ha Tora. Edición 420 lo mitã de Ka'ay ha Tora. Ñag̃uahẽse hína 500-pe. Ha pe jahupytýrõ pe 450 jaigutoiteítama hína. Péro ijamo'ãguítama hína. Ko'ág̃a ñaĩ 420, edición número 420, récord mundial Guinness. Pe estudio de Ka'ay ha Tora, en guaraní che. Mba'épa oje che oryke'ykuéra. Oĩetéma ha Juan capítulo 12 verso 27 tenonde jaháta chupe. Jahecháva opáva ko año la ñande he'i lo mitã. Ya termináva ko año la ñande ñande estudio de Juan he'i primera vez la cheiteve ipuku la estudio ajapo he'i. Péape universidad he'i pya'e la asunto. No, péape la jerecibi hag̃ua. Claro, jajerecibíta junto página ohecha aprender o'e. A medida que astudia ipyguara jey, astudia jey. Ha ha nde que la ñepyrũ jeýta mba'érõ ejapo uno guive hetaitei mba'e jaaprende jeýta. Péva péicha irricoitei iprofundoitei la ñande Ru teete ñe'ẽ. Irricoiterei he'i au sí chami. Bueno, péicha jaha tu hese mba'éiko jarekóiko hína más 595 sí péa ja'éma. 985 162 975 jajapo hína ñembo'e maimína che. Pe aiko la hasy akue he'i. Aína ochaka ho'úta asado hína. Gloria a Yahweh, el Todopoderoso ojapo ko'ã mba'e. Mboguevi cáncer he'i. Gloria al Altísimo. Ah, iporã. Ah, péicha. Qué bárbaro, qué tremendo che. Ehóntema nde rógape he'i chupe la doctor mami. La jarekórire la cámara. Qué tremendo che. Ho'úta asado ha'e. Ja ora heségui. El padre ojapo la obra. Mamína che. Qué tremendo. Bendito sea el nombre de Yahweh. Ha, ya, ya, en el nombre de Yahshua HaMashiach ko'ã mba'e jahecha pe ñande resa okota hína. Pemboúkena lo oĩta la pende testimonio'i, por lo menos péicha jakomenta hag̃ua. Ha Este, sí, ñanemokyre'ỹko ko'ã nde barro. Ape la ramoite ha'e apyse lo mitã he'i ndaipóri poder upépe ndaha'éi evangelio puro porque ndaipóri poder no hay milagros he'i, osea mba'épe ndaiporimo'ãi. Atoĩ'ỹ jepe ndaha'éi, pero la evangelio puro qué es? No porque no haya milagro en un, en un, en una prédica upe aja ndaha'evéima evangelio puro, por favor. No, el evangelio puro es la, la, la buena, la besora, la buena y pura y verdadera noticia. Anunciar y predicar y enseñar tal como lo hizo el Mesías. El Mesías lo hizo tal como le entregó su papá. El Todopoderoso ontrega hagueichaite chupe, ha'e upe omombe'u ha upeichaite ojapo, ha upeichaite ojapoka. Emañántena Mateo 5, 17, Mateo 5, 19 mba'épa he'i. Ha opia chugui chau, opia chugui chau. Ndaha'éi péva, no, aníkena lo mitã. No oĩ la milagro oĩ, upéicha ha'e kokuevékuri oĩ no, sa'i lo mitã ko ha'ete ku kua ko sistema-pe péva ko tipo de enseñanza-pe ou rie ha'ete ku okirimba lo mitã ha'ete ku mba'émbo. Héẽ, ha'ete no no nointeresavéita mavépe la oikuaa, no, mba'épe noñaneinteresamo'ãi. Héẽ, he'i kuri hermano kokuehe grupo hína la pinta ko'ág̃a peikuaámavo la verdad penearandupáma opensẽmavo la mentira ko'ág̃a he'i ja peneakãte'ỹva napekompartisevéima ni oikotevẽva ni mba'eve. Mba'éiko ojehupa peẽme. Héẽ, aníkena lo mitãti. Héẽ, mba'éiko péva ja. No, ave ñande jaseguía jareko la fervor, jerovia atã mbarete aku porã. Ñande Ru teete rehe ojapotaha tuicha mba'e ita'ýra rupive. Ani upe ajipe'a ñane akãkotýgui, péicha ñande jaguatã va'erã hína. Ha'etéma ryke'y. Oĩetéma upéicharamo este jasegi jareko jepi ñande oración, ayuno, vigilia, oĩ, oĩ, jareko consejería, más 595 985 162 975 apo ojevera lo mitã estudio. Eh, Ha jakomparti avei, ñaenvia avei jarahakamimi mitã estudio, archivo, documento, evidencia, na'ỹmbrena voi. No ñande porte tuja peve. Ha jarekóva novedad amigo ñamombe'úta. Bueno. Eh, ¿qué, ¿Qué podemos entender he'i de el Mesías, que el Mesías estaba turbado? Verso 27, Juan 12, el Mesías estaba turbado. ¿Qué podemos entender de esto? Bueno, traigo, bueno, ya está Reina Valera, mba'éicha ñande 12 mboyvio, 12.27, pépe jaikéta. 12.27 moĩ ja moñáta chupe, sí. Ahí está, águi jaháta chupe. 12, ahora está turbada mi alma, héẽ, peichaite he'i. Ko'ag̃aitéramo ndahetia'éiko che rekove. Mba'éiko ha'éta, che Ru, che salvamína péa ko aravógui? Katu pearã ou kóa ko aravo. Ha pearã ag̃uahẽ che péa ko aravópe. Péa ótro. Og̃uahẽ chéve vy'a'ỹ ijojaha'ỹva, ha mba'e mba'éiko ha'éta? Che Ru, emboykemína chehegui ko aravo. Pevarã voi ningo nde reheja ag̃uahẽ ko aravópe. Mas para esto he llegado a esta hora. Ahora está turbada mi alma, ¿y qué diré? Padre, sálvame de esta hora, mas, mas para esto he llegado a esta hora. La Reina Valera. Mi otro guaraní pegua. Bueno, turbado, peve la okañy lo mitã hína. Ha peichapaite oipuru hikuái, jahechami henoha guaraníme, vy'a'ỹ tu ijojaha'ỹva he'i. Ha upépe hína guaraníme erekómagua. Vy'a'ỹ hína upéva lo mitã. Mba'e angana aja. Qué tremendo. Ha che culpa ha nde culpare. Ha enterovéva pehendúva culpare. Péva la ñande la ñane diligencia, péva ñande la jajapoka. Péva la ñande aporte. Pevarã javale ñande. Vy'a'ỹ jambohasaka ñande Salvador-pe. Ñande culpare ko péva. Ñande ndajapekái mba'e rire piko igustoite amo'ã ha jaha'e ndohasamo'ãi ko'ã mba'e, péro mba'e ijapóta la humanidad ha upépe Ñandeja ñande. Hendyetéiko upéva hína. Ahora mi alma está turbada, he'i, diré acaso, Padre, líbrame de esta hora? Si precisamente he llegado a esta hora para enfrentarme con todo esto. Sí, precisamente he llegado a esta hora para enfrentarme con todo esto, he'i. Péva Biblia latinoamericana. Bim 12, ahora me siento turbado. Sí, todo el mundo usa turbado, turbado. Pero guaranípe japilla la ndahetia'éi ndovy'aveietéma hague hína. Jara che vy'a'ỹ ijojaha'ỹva. Ahora me siento turbado, ¿qué diré, Padre? Sálvame de este momento. Pero si para esto he venido, para, pero sí, para eso he venido, para este momento. Por lo menos oĩ consciente ha'e. Mba'e la ha'éta he'i. Si pearãngo péa ko aravópe aju. Pearã, péa ko ára, para este tiempo, para este tiempo he venido. Para eso. O sea, él estaba consciente de lo que iba. Ndaha'éi aipo ndoikuaaiete mba'e mba'épa ojehúta chupe ni mba'e. Él sabía bien. Tenía tiempo inclusive de oguevi hag̃ua ha ñandejapa rei. Ojesalva hag̃ua ha'e. La ko'ã sufrimiento japyta pe ñande ja'úma úle. Pero no, ndojapói jey upéva. Eh, mba'e he'i ápe ah, transliterado-pa. Jahechami ja transliteración-pepa mba'éicha jareko. Bueno, en verdad que no todo ápe los ápe tres, cuatro guarani peguápe la ja jarekóva la he'iha ñande la vy'a'ỹ ijojaha'ỹva. Vy'a'ỹ ijojaha'ỹva he'i. Peiturbado memete. Upépe peheka nde la significado de turbación. Eh, ha'éta piko che ru chéve chembopiamína kóa ko aravógui. Nahániri, pearã ningo che ag̃uahẽ ko aravópe, no. Eh, che guenuhẽmína, che mbopiamína, che apartamína, eipe'amína chehegui ko momento, no. Ha'éta piko upéva he'i. Marã piko oráta upéicha si ha'e oikuaa porã ko'arã oúpy aja. Ha péicha ko a veces la ñane oración ñañatende arã mba'épa la ja'e ahí, ñaĩva concentrado. Ni la ja'epa rei mba'e ja'e'ỹ hag̃uáme cosa. Ápe atopáma. Transliteración. Padre, haz Henope otro. Ahora siento una angustia. 12.27 ha 12.28 jaeko transliterado. Ko 12.27 la leerã hína. Ahora siento una angustia de muerte. Echa. Pépe si. Ápe guaranípe he'i vy'a'ỹ ijojaha'ỹva. Ñangustia ya no ñaigustovéima mba'eve pero umi umíva umi tristeza sumo grado osea umi omba'apóva ne korasõ ne apytu'ũre nanembovy'avéi voi peor que la depresión. Upéva nde voi ñandejukáma ohóvo hína. Ha'e ja upéva pe vy'a'ỹ vaiete orekóva ja ojukáma voínte chupe oho mbe'ekatu hína ra'e. Karúma hese, ñande kúlpa. Jepe onde la vy'a'ỹ. Ha siempre oĩ motivo allá. Ha bueno, ha miles de veces más ñande ñambosufri la pe vy'a'ỹ nde ehaságui ñambohasaka Mesías-pe. Oheja transgredipaite la ley, la mandamiento. Nañapenái la ñande Ru teete ñe'ẽ rehe ha jajapo ñande jajaposéva ha upéva omba'apo Yahshua-re. Upéva ontristece chupe, oangustia chupe. Ha ndaha'éi upévante, upéva oraháta chupe omosãingokákuri chupe clávo-re yvate, yvyráre. Matamína, moõpa ñamog̃uahẽka chupe por culpa de ñane transgresión. Mba'e tio la transgresión? Transgresión, violación de la ley. Pecado es violación de la ley, transgredir la ley de Elohim. Primera de Juan 3:4. La condena era la muerte, y muerte. Mehendúva ijundégua. Divaro. Ñande culpa rechami. Bueno, ahora siento una angustia de muerte en sumo grado. en sumo grado. Ahora siento una angustia de muerte. Héẽ, ápe oĩ ra'e peteĩ explicación he'i, ojeabri paréntesis, Sería una tristeza en sumo grado que ya estaba consumiendo la vida del Mesías, he'i. ¿Por qué me quejaré? Héẽ, ¿por qué me quejaré? Péva transliteración-pe. Hendumi, Ahora siento una angustia de muerte, he'i. ¿Por qué me quejaré? Diré al Padre, líbrame de este momento. Pero es así, para este momento he venido. Mba'éreiko ajekeháta he'i? Hmm, ma'erãiko ajekeha, mba'e ojekehapa reíta aja, si ja oikuaáma mba'e. Eaguanta, oobedece, osufri la consecuencia. Ñande rayhúgui ha'e, ha ñande rayhúgui papa ha ñande rayhúgui ta'ýra, los dos ñande rayhúi taguete ñande. Mávio la nande rayhúi oaguantáta nde rehe la muerte hína. Otiráta chugui hikuái ibarba, ombuepotíta chupe, omoketeáta chupe hikuái, omboíta chupe opío, ojeklava jeýta hína. Nde, ombohuguy chovoróta chupe hikuái, okutúta chupe lánsape hikuái. Mbo'uhéi róta chupe. Peor tortura que pueda existir. Qué bárbaro. Oreperdonákena, Padre. Oreperdonákena. Perdón, Yahshua. Perdón, Padre. Qué bárbaro. Qué bárbaro, qué bárbaro, hermano querido. Tremendo y te digo, vean. Michĩete Mesías mba'épa he'i hína che hermano. Omañamíkena ndejehe ha eaprovecha péva ko momento. Ani osufri reietéti. Katu hag̃uáicha eipe'a ndejehegui ko'ã angaipa, ko'ã tiempo de miseria, vida miserable, vida de pecado, vida sin sentido eraha hína. Ky'apópe, ky'akuápe. Miserablemente, ejelia nde pecado de transgresión de la ley. Moõ piko eho pukúta péicha. Oĩ tĩi osufri akue che hermano querido, che renduhára. Oĩ tĩi osuspira akue, oñeangustia akue, ikatu hag̃uáicha nde epyta libre. Eaprovechákena. Todos somos culpables por esto. Aprovechemos que Él cargó con nuestro pecado. El Padre le cargó con nuestro pecado. Ha'e no ndojetyvyrói, ha'e oacepta. Ñande japyta libre ha ha'e opyta en opytapa chupe la ñande carga vai. Ha pe carga vai causa ou chupe pe sufrimiento vaiete ohasa va'ekue ha pe ñemano. Pero aleluya, gloria y exaltado sea el Padre que dio la vida de nuevo a su hijo, omoingove jeými ante upéva ñande jaikove jey avei ha ovale ñande la ñane arrepentimiento, che hermano. Bueno, no che purupaite. Ya sapaitépe che mente oviajami pe momento ombotyrýpe oho hína pe yvyra. Pe huguypami hína pe umi momento oipo'o jave hína. Ñembohory hese hikuái. Ohuguapaitéma he'i, ombohuguy choro hasta la última gota. Ambyasyetéiko la che culpa reha upéva. Añearrepentí delante del Padre. Mba'épe ko'ág̃a katu más todavía añeha'ãta añesantifica, más todavía añeha'ãta acumpli la mandamiento, ha obedece al Padre. No puede ser péva opyta rei peichaite ko gran sacrificio ojapo ko Yahshua. Che aaprovecháta péva ndaikuaái nde che ryke'y. Jaaprovecháke lo oĩta. Japyta potĩ vera, bendecido, limpio, consagrado ante el Todopoderoso y bendito Rey eterno Yahweh. Jaaprovecháke lo oĩta, néike lo oĩta. Llegó el tiempo jahejávo ko ñane rembiapo vai, ñande jeguata yke, ñande jeguata karẽ ha mba'e. Ñane akã kotýpe jarekóva umi mba'e vaieta japensa ha jajaposéva hína. Ko'ág̃a ñamondoropa, ñamombopa umíva, jahapypa kadillo oty vaícha. Toheta ipotĩ topytávo pe ñande rekove ko sacrificio ojapo va'ekue ko Mesías. Upéva rupi, pe huguy oñohẽ va'ekue rupi, pe iñemano rupive ha pe irresurrección rupive, jajevure perdón ha Papa guasu Yahweh ñaneperdonáta, omopotĩta ñande kuatia morotĩ sakãicha. Cuaderno de dibujo óhaicha opytáta pe ñane korasõ potĩ ha ñane mente, ha jakuera paitéta mba'asy vaietágui. Rehendúva hína. En síntesis, el Mesías no podía rebelarse y evitar el momento de angustia extrema y muerte, ya que ese era el centro por el cual gira todo el éxito del resto de su pasión y resurrección. Lo único que podía impedir ese proceso era que el Mesías se niegue, pero eso no le daría la gloria al Padre y nos dejaría a todos sin rescate de salvación. Mba'épa jaipota'eve ai? Pépe oĩmbaitéma. Ndikatúi ha'e oguevi péva ko proceso-gui. Ndikatúi ha'e oheja reívo péva, ndikatúi ha'e opia pévagui. Ikatúkuri ha'e ojeko'i oguare hese oñembo'e ha ojyure ni mboy he'íntiko ra'e, mboy legión de ángel ikatu ojyurékuri, ko ndojapóigui. Si peteĩ ángel teko sarambi ojapóta umi romano-kuérai. Upéicha ñandégui japytapáma ahí perdido. Mejor osufrínte ha upéi ohecha la fruto de su aflicción, he'iháicha Isaías 53. Ha ha'e añomi la ikatu oimpedi pévaguri. Ikatu ha'e oñenegárõ, péro ndojapóigui. Noñenegái ko proceso. Pépe pe oñepyrũ pe osufri hína, pe oñesũ ha mba'e a veces oora ha hy'ái pe osẽ pe tuvýma chugui oñeangustia ndovy'aieterei exagerado-ma. Ñandéiko mboyve ou ñande pe vy'a'ỹ ha socorro jejerure al Padre jekatu hag̃uáicha ombohory ñande pe ñane korasõ hína ha'e ha'e oikuaa porã mba'épa la ohasáta hína. Ha oaguanta ha ohasa. Aníkena ñanderesarái pe ñande protagonista hína péa ñande culpable hague péare avei. Ani ñañembotuichase, ñañemboorgullosose, ñañembo pollito finose hína ha ñande voi la culpable hína. No, no, aníke nderesarái moõipa nenuhẽ el Padre, mávapa omano nderehe, má, máva rupípa nde pecado ojejoheipa ha reime reimehápe ko'ág̃a. Ha máva rupípa nde ko'ág̃a reikatu resẽve ne miseria-gui. Anína nderesarái. Epytaségui pe tujukua porquería-kuápe epytáta pe usamenta-kua de pecado de vida miserable-kuápe epytaséguinte epytáta upéi. Eñehundiséguinte eñehundíta ryke'y. Oĩne la salida, oĩne la escalera, Yahshua HaMashiach su sacrificio, esẽsérõ upégui esẽta. Ñarrepentimientomínte, convicción de ikonte. Reconocer la nde falla ha ejegure perdón al Padre ha eñepyrũ ecambia la nde vida, ha'e voi nepytyvõta. Eñecomunica chendie, eñecomunica Pastor Sergio ndie, ha oĩ la nepytyvõva ryke'y. Bueno. Mba'épa jarekove hína ave? Eh, y sí, ha, en, eh, eh, po, ñandéko aja físicamente nañiméi upépe. No, no es que nosotros estamos en, está, ya teníamos una vida y que eh, morimos y volvimos. No, nuestro pecado. Sí. Ñande pecado ko ja oñeengancháma hese. Péa, upévarengo la ñande culpable. Pe ko'ã ñande jajapo va'ekue umi ivaíva, umíva ha ñañeperdonambáma va'ekue, umíva causa-ngo. Porque la ha'e he'e chupe, bueno, che amanóta ko'ã israelita-nte. Ha upéicha ñande ja'úma úle kuri mba'e che jarekóta perdón. Mm. De tal manera amó Elohim al mundo. Máiko la mundo, por ejemplo, aja explica guare Juan 3:16 jehová. Había sido ra'e la upépe he'ise hína tuichaite ohayhu raka'e Ñanderuteete Yahweh icreación-pe. A la mundo hína. Toda la creación, hombre y mujeres. Mm. Ha upe ohayhuetevi pe icreación-pe ome'ẽ pe ita'ýra peteĩmi oguerekóva. Ikatu hag̃uáicha la icreación-kuéra oñearrepenti ha ohupyty pe perdón. Ome'ẽ ñemanópe. Máva piko oentregaséta ifamilia ndéve okuake ihu'u ñane familia ñande tavyete ndajakevéima. Ha'e katu ohecha hína ojetortura la ifamilia hína. Socorro ojure jachúva hína. Eh, ñande katu omaña la humanidad katu omaña chupe pecado hína. Odisfruta la pecado, odisfruta, disfrutar del pecado es disfrutar de la muerte. Ni ñande rovatavýri. Japáyma algo. Nderehopukumo'ãiko la opávape tape vai eh, mbokaja ratĩ ha morĩ ratĩkuáre. Oñenganchapáta morĩ umía nde ro'okuáre umía mbokaja ratĩ umía. Jukeri umía. Ndéiko emo'ã ehopukueteíta. Ne trancátante voi una vez. Epyta porã ne moĩ ko'ã, ani esufrivétine. Ha eguata tape potĩ porãre, chami ojekopipa ojeka'apipa haguére. Ha, piro'y asy. Péva hína la ohendúva Yahshua-pe ha yo soy el camino. He'i oĩva, che ha'e pe tape, la verdad y la vida. Ha, ohendúva pe Yahshua-pe ha opracticáva mi mandamiento. Tranquiloiteivéngo ojeiko. Péicha hína ryke'y. Y bueno, pohyimíko te día aja opokopaite ñande, ñane monamipu'ã, ñanemo mba'étiko oipyu'imi ñande pe ñane memoriape ñane akãkoty hína oime ramo g̃uarã oĩ una cosa jajentrega hína jajeheja hína pe naiporãmbái jaheja hag̃ua. Removedor'imi ñande hína péva ko prédica ko este día. Ñañentregapaite, jajepoipaite hag̃ua al Todopoderoso la ikatu hag̃uáicha completamente santo. Eh, y, y cómo es vivir en santidad? Obedeciendo al Padre y sus mandamientos, amando y creyendo al Mesías y al Padre. Aquí está la paciencia de los santos, los que guardan los mandamientos y los que mantienen su fe en Yahoshua HaMashiach. Apocalipsis 14, 12. Mm. Así es que opyta nde cargo vea. Sí, che hermano querido. Eanalisa porã eñepyrũ hag̃ua jey ko'ã vuelta. Oime amo eñepysanga-kuri ha aimo'ã ndaipóri mba'éma ndéve g̃uarã perdón. Oĩ perdón. El único que no tiene perdón es aquel que niega el perdón. Sí, upéva ha'e hína. No, upe he'íva no, che ndaikuaasevéima mba'eve, che péicha nema'ẽikóta. Nakambiavéima, che nakambiaseveimo'ãi. Upéva, upéva, upéva ho'u úle. Péro rekambiaséramo g̃uarã ha eñeme'ẽ embyasýramo hína, ehechakuaa hína nde, nde rekove naiporãmbái la situación hína ndejapopa porãi voi la cosa omba'apo ne conciencia ha eimo'ãgui nderekói pero che nde erekoha. Taha'e ha'e ejapo va'ekue mba'e vai ndaipóri ave he'íva nde nderekóiko perdón. Erekóta perdón. Embyasy guive hína upéva quiere decir que eñepyrũ eñearrepenti hasy ndéve hína. Neincomoda nde ndereiko porãi ndereke porãvéi upéva hína, nderekaru nemandu'a upéva rekai'u nemandu'a jey upéva. Eheja eñearrepenti ejyvre papá eñe'ẽ hendie ko'ãngaite, che perdona papá naaguantavéima ajapóvo upéva, naiporãivo. Ambyasyeterei ndajaposevéima akambiaséngo ko che rekove, che ayudamína tasẽmi péva ko pytũmbýi. Che miserableteíngo asẽséngo péva. Aipota ne perdón, aiporãse nendie, aipota pe salvacionmi, aipota pe bendición, aipota pe py'arory ha py'aguapy nendivéi ha nde ra'y ndie reho'i chupe. Che perdonamína, arrecibíko ko nde ra'ýpe che ko'ág̃a. Ajeroviáko che hese ha aiméko dispuesto ko'ág̃a. Arreconocéko afalláko, apyrũ ykepáko, aviolapáko la nde léi, ha ko'ág̃a ajapo porãse, akumplise ne mandamiento, che perdonamína ha che mongueramína, che nohẽmína péa ko tapégui. Padre poderoso Yahweh nde ra'y Yahshua rérape, eremína chupe péa ko oración. Ha avei ñañemongetami. Más 595 985 161 975 pe roha'arõta. Oñetéma ryke'y, péicha ñamog̃uahẽ japýpe ñane rembiapo ko este día aragua, vevyimi ha ipohýimi. Vevýi ha ipohýi. Ay, ay, ay. Jajotopáta ko'ẽramo iko'ẽramo iko'ẽvo upéva ko programa héra hína Ka'ay ha Torá, pene angirũ Pastor Emilio Vázquez ndivei. Shalom, bendiciones, hasta mañana.